Daj, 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 daj. Jest. Jest to na Wietrąg. Raadios tuleb see ringrada. Держать на бесконечности. Прямо нет, ой, гон. Oi, seal oleks snaipriga hea istuda. Noh. Lihtsalt istuks plõksis. Vesi on vahel ja... No ei saa minna ka kuskile ees. Seal eespool tuleb veel üks mõnusid koht. Kuskil midagi tuleb. Praet on seal taga jälle selle kivi juures, seal on siis punkti on. Jah, kui meil on see olemas. Okay.
Aivar, teie pool. Vastan. Seal otsa ees on kaks tükki. Прикройте! Быстрее, быстрее! Держи. Прикрой! Давай, держи! Все, взяли, сюда быстрее! Tuli nagu siia. Ta tuli küsima, kas mul M4 on kasus. Ütlesin jah, anna võti, võtsin autos. Kas M4 on? Ta teab, et ma võti kogu aeg ratta peal. Tuli küsima.
selle käest tuli siia. Sivar on. Hea pool. Ta jalutas sinna poole, ma lasin ta ühe laksu kannikasse. Nüüd laks nüüd eest jõubis tulistamasse jooks tagasi. Kuule ei taha. Palju sul on siis veel? Mul tõrgu sõmmit, see haigab veel teis. Aga see mingi pärast ei lase. Kus kallast teisele? Pump ole? Jah. Jaldata joogipudelit on sõmmit väiksem. Mis sa teed taga? Olen sopi sisse, panen kuulid siin sisse. Ta ei ole väga hea. Ta oli kolise. Ma ei tea. Sealt ei tule välja hästi. Nüüd on suure jäme ka. Ma võin sul veel parema pudeli anda, kui tahad.